ጥሪያችንን ተቀብላችሁ የወገኖቻችን ፍቃድ ያመናል፣ ስለወገኖቻችን መምከር አለብን ብላችሁ ጥሪያችንን ተቀብላችሁ ስለመጣችሁ ሁላችሁንም ከልብ እናመሰግናለን። እንግዶቻችን አቶ ቴውድሮስ ትርፌ የአማራ ማህበር በአሜሪካ ሊቀመንበር፣ ዶክተር ሰናይ ደረጀ ሰናይ ፕሬዚዳንት ኦፍ ጄኖሳይድ ፕሪቬንሽን ኢን ኢትዮጵያ፣ ዶክተር ኢንገስ ግዛው የወንፈል ፕሬዚዳንት፣ ሁላችሁም እንዲሁም ደግሞ አርቲስት መሀሪ ደገፋው እንኳን ጥሪያችንን ተቀብላችሁ ወደዚህ ፕሮግራም መጣችሁ። እናመሰግናለን። ከዚህ በመቀጠል ለሚኖረን ፕሮግራም መድረኩን እንዲመራ ለመስፍን እንሰጣለሁ። አመሰግናለሁ። እሺ፣ በድጋሚ ሁላችሁንም እንኳን ደህና መጣችሁ። እናመሰግናለን። የአማራ በሀገሩ መሰደድ፣ መጨፍጨፍ፣ የአማራ መሞት፣ የአማራ በሀገሩ እንደ ባይተዋር መቆጠር አስቆጭቷችሁ በዚህ ቦታ ይሄንን ጉዳይ በመመካከር በጋራ ምን ልናደርግ እንደምንችል በጋራ ምን ልንፈጥር እንደምንችል እንድንመካከር በዚህ ቦታ ስለተገኛችሁ ሁላችሁም እናመሰግናለን። እንግዶቻችንን አቶ ቴውድሮስ ትርፌን አንድ ጊዜ ሞቅ አድርጋችሁ ተጨዋታችሁ ተቀበሉ። እንግዲህ ስለ አቶ ቴውድሮስ ትርፌ እኔ ልነግራችሁ አልችልም። ሁላችሁም በኩል የምናውቀው ይመስለኛል። በየአደባባዩ የአማራን ጉዳይ ዓለም አቀፋዊ እንዲሆን ትልቁን አበርክቶ ካደረጉት ወንድሞቻችን ውስጥ የመጀመሪያው። ስለዚህ አሁን በድጋሚ ለአቶ ቴውድሮስ ትርፌ ሞቅ ያለ ጭብጨባ። እንዲሁ ከአቶ ቴውድሮስ ትርፌ ባልተናነሰ የአማራን ጉዳይ አደባባይ እንዲወጣ ዓለም አቀፋዊ ይዘት እንዲኖረው ከሚታገሉ በጣም ጥቂት አንስቶች ውስጥ የምትጠቀሰው እህታችን ዶክተር ሰናይት ደረጀ እንዲሁ እሷን ሞቅ አድርጋችሁ ተቀበሉ። እንደምታውቁት በአማራ ስም የሚሰበሰብ በየጊዜው የሚሰበሰብ እንረዳዋለን እየተባለ በአማራ ስም የሚሰበሰቡ የእርዳታ ወይም ድጋፎች በብዛት በሁሉም ዓለም እንዳሉ ይታወቃል። ነገር ግን እነዚህ የሚሰበሰቡ ድጋፎች ሲሆን አንዳንዶቹ በግለሰብ እጅ፣ አንዳንዶቹ ደግሞ በመንግስት በቀጥታ እየሄዱ ደጋፊዎቹም ከኪሳቸው ያላግባብ ወጥቶ ተጎጆቹ ወገኖቻችንን እንዲሁ እርዳታውን ሳያገኙ ለዘመናት ሁላችንም ኪሳችንን ባዶ ስናደርግ ነው። ነገር ግን አሁን የአማራን ችግር በአማራ ለመወጣት የተቋቋመው የአማራ ተራድኦ ወይም ወንፈል ተራድኦ በተቋቋመባቸው ጥቂት ዓመታት ውስጥ በጣም እጅግ በጣም ለወገኖቻችን ጠቃሚ ስራዎችን እየሰራ ነው። የዚህ የወንፈል ተራድኦ ዳይሬክተር ዶክተር ይንገስ ይግዛው እንዲሁ ከነዚህ ሁለቱ ከአቶ ቴውድሮስ ትርፌና ከዶክተር ሰናይት ጋር በኩል የሚመራ ወንድማችን። ስለዚህ ለሶስቱም በድጋሚ አንድ ጊዜ ሞቅ ያለ ጭብጨባ ነው። እሺ፣ ከዚህ በመቀጠል ውይይታችንን ስብሰባችንን በጸሎት መጀመር ስላለብን ጸሎታችንም በአማራነታቸው በየቦታው ደማቸውን የፈሰሱ ወገኖቻችንን በአማራነታቸው ሕፃን ከአዋቂ ሳይል ለተፈጁ ወገኖቻችንን እነሱን በህሊና ጸሎት በማሰብ እንጀምራለን። ይህንንም የህሊና ጸሎት እንመራለን። የአማራ ማህበር በኔቫዳ ሊቀመንበር አቶ ገብረ ሕይወት ብሩ ይሆናል። ማይኩን እነሱ ይሰጣል። አመሰግናለሁ። ይመስል ሁላችንም እነሳና የአንድ ደቂቃ የህሊና ጸሎት እናድርግ።
እሺ ዜር ይስጥልን ሁላችሁም ቁጭ በሉ ወደ መቀመጫችሁ። ለዛሬ በአማራ ማህበር ስም ይህን ዝግጅት አዘጋጅተናል። የአማራ ፌዴሬሽን ሊቀመንበር አቶ ቴውድሮስ አሉ፣ ዶክተር ሰናይትና ዶክተር ይገሳሉ። አብዛኛውን ጊዜ የምንሰጠው ለነሱ ነው። ሁላችሁም ጥያቄ ያላችሁ በተደጋጋሚ ገንዘብ ሰጥታችሁናል። በተደጋጋሚ ጎፈንድሚ ጠይቀናል። የተዋጣው ገንዘብ የት እንደደረሰ፣ በአማራ ላይ የሚፈጸመው ጭፍጨፋ ምን እንደሆነ፣ እንዴት በዳታ እንደተያዘ፣ ተጠያቂ እንዳለው ሁሉንም ሊያስረዱ በእንግድነት የጠራናቸው እነሱ ነው። ስለዚህ ሁላችንም ጥያቄ ካለን ጠይቃለን። በተረፈ ግን እኛ ብዙ ጊዜ አንወስድም። ሁሉም በመጡበት በየድርሻቸው ያብራሩልናል። ጥያቄና መልስ ጊዜ ይኖርናል። ዛሬ ጊዜያችን ለነሱ ነው። ስለዚህ በቅድሚያ ለአቶ ቴውድሮስ ትርፌ ነው የምሰጠው። ሰላም፣ ደህና ናችሁ? Can you hear me well? Is this too loud? ከመጀመሪያ በፊት I have to say a few things. When I notice, some things real quick. If you're a mother, raise your hands. Raise your hand, please. If you're a mother, raise your hand. Okay, Sanai is a mother. Are there any other mothers out there? Raise your hand. We only have one mother. Okay. All right. If you're a father, please raise your hand. All right, thank you. Lots of fathers. Okay, lots of fathers. Okay. Where are your kids? How come they're not here? If this is an important event for you, your children should be here. One of the challenges I'm going to give to the leaders of Amara Association of Nevada and all of you is moving forward. When you hold an event, it's important that you make it a family-friendly event. Make it family-friendly so that your children can come here and listen to what you have to say, so that they can see their leaders. Mesfin is a leader. Gabriel is a leader. There are many leaders that you have here. The issues that are important to you should also be important to your children. And the only way that these children are going to know that these issues are important to you is if they come and hear and see what's going on here. So I'm asking you, I'm challenging you, to all the leaders of Amara Association in Nevada, to please, and to you, bring your children next time and make it into a family-friendly event. Thank you. First, I do want to thank Gabriel Hewitt for the introduction, and also Leslie. I want to thank you for that really kind introduction, not just to me, but for Senai, and also for my roommate Yingzam, who's staying with me. He crashed my room, and also it's really an honor here to be with Dr. Senai and Dr. Yingis, to be amongst them. I've known both of them for many years. I've worked with them. I've seen them put in countless amount of hours and effort. So I'm proud to be here with them. Also, I want to thank the leadership and members of the Amara Association of Nevada for organizing this event, for this fundraiser to help raise much needed funds to assist our people back home. I know it takes a tremendous amount of energy, it takes a tremendous amount of work, time away from family to organize such an event, so thank you for doing that. I also want to thank each and every one of you for coming here to support this fundraiser and discuss important matters facing Amaras and Ethiopia. It shows how far the Amara movement has come when holding an Amara event has become normalized within our community. This is not something that could have been done 2 years ago, 3 years ago, but it's being done right now. So that is because of the hard work of each and every one of you and the leaders of Amara Association Nevada. I know that we are living in a very uncertain and scary times for Amaras in Ethiopia. Ethiopians are having difficulty navigating during these troubling times. We are seeing
a genocide that's occurring right before our eyes. This genocide has been going on for well over 30 years, and we have seen this genocidal act increase in intensity and at scale that we have never seen before. And it's sad that we are seeing this and the world is staying silent on the Amara genocide. But it's great to see that there are so many Amara organizations and leaders stepping up, documenting these atrocities, recording these atrocities, and trying their best to make it known to the world and speaking up, and leaders holding this type of event to bring Amaras together to help stop this genocide that's occurring. The one thing that I want to say is that in the past 3 years, we have witnessed the genocidal killings of Amaras by Oromo Liberation Army, assisted by the Oromo Prosperity Party, and the displacement of over 500,000 Amaras just only in the past 4 years. The genocidal killings of Amaras by Gumuz militants, assisted by the Benshangul Gumuz Prosperity Party, and the displacement of nearly 200,000 Amaras from their homes in Metekel. The genocidal killings of Amaras by the Tigray People's Liberation Front in Maikadra, in Wondo, Shoa, South Gondar, all over Ethiopia. And this is just in the recent war, but this has been going on, as I said, for over 30 years. The displacement of Amaras from Addis Ababa and other corners of Ethiopia. The rape of thousands of Amara women by the TPLF militias. The deliberate destruction and looting of hospitals, schools, and other civilian infrastructure by the TPLF and Oromo Liberation Army in Wondo, Shoa, and South Gondar to destroy the economic vitality of Amaras. The release of Sibhat Liga and other senior TPLF leaders who planned and conspired the attacks against the Northern Command of the Ethiopian National Defense Forces and the Ethiopian state. And instead of bringing these criminals to justice, they were released by Prime Minister Abiy Ahmed to negotiate with them in South Africa. While releasing TPLF leaders to negotiate with them, Abiy Ahmed and President Ilgal rounded up thousands of Amaras and put them in jail, including Fano patriots, opposition political party members, journalists, professors, students, anyone that was critical of Abiy Ahmed's leadership. What we have learned so far in that so long as Abiy Ahmed is Prime Minister, there will be no justice for the Ethiopian National Defense Forces Northern Command. These soldiers were attacked by their own countrymen while they were in their barracks, and we will not see justice. He's negotiating with them. There will be no justice for the Amaras massacred and raped by the TPLF militias, by the Oromo Liberation Army and Gumuz militants. There will be no justice for the Afars massacred and raped by the TPLF and the Oromo Liberation Army. There will be no justice for the Gamos, Gurages, Gedios, and many other Ethiopians massacred by armed groups and security forces. And there will be no end to the ethnic apartheid system in Ethiopia. That's what it is. When TPLF came into power in the early 1990s, they imposed an ethnic apartheid system by drawing arbitrary ethnic boundaries, something this country has never seen. All of us who live in this country, in this United States, we would not want that here. We would not want this country drawn up along ethnic boundaries, along racial boundaries, or along religious boundaries. But that's what the TPLF did, and that's what Abiy Ahmed is continuing to implement. And there will not be a strong and stable Ethiopia so long as Abiy Ahmed is in power. There is complete absence of political leadership when leadership is needed the most. During the invasion by the TPLF, it was the Amara farmers and youth organized as Fanos that defeated TPLF and the Oromo Liberation Army and rescued Ethiopia from these forces. The Fanos of today is analogous to the Fanos that defeated the Italians in 1941 and freed Ethiopia from the Italian fascist occupation. We must always celebrate Fanos. It is part of our cultural heritage. It is part of our identity. Every man and woman that defends himself and herself in Ethiopia against internal and external enemies of Ethiopia is a father. All of you here today, standing up for freedom, standing up against genocide, are fathers. Anyone who speaks up against
suppression, oppression is a Fano. The Fano movement is part of the Amara movement. Our enemies are afraid of Fanos, and that's fine. Let them be afraid of Fanos. Fano is now being culturalized within the Amara society. Our people are proud of the contributions of Fano. Our young men are joining Fano, and our tradition is returning. This war has caused immeasurable suffering, but it has also awakened and united our people. All of you are here and awakened because what you witnessed during the war. Amaras are realizing they cannot depend on the government to keep them safe, and they must defend themselves. The challenge for the Amara movement is to utilize this force for the good of our people and for the good of our country. Our Fanos have died. They have been burdened with lifelong injuries. They have endured personal financial setbacks. They have sacrificed greatly. We cannot allow the government to disband or hijack the Fanos. We have to protect this force and tradition, and this is our burden. This is a burden for each and every one of you. The survival of Amaras in Ethiopia is in our hands, and it is our obligation and duty to rise to this immense responsibility. It is amazing how far the Amara movement has come in just 6 short years. These 2 people have been with me throughout this entire process. We started in early 2016. In less than 6 years, we organized the 3rd North America Amara Leadership Conference that occurred in Atlanta this past year, and your leaders sent a delegation to the 3rd North American Amara Leadership Conference. And the Amara Association of Nevada also was one of the organizers. The conference in Atlanta would have been our 4th if it was not for COVID. This is an achievement of the Amara leadership in the diaspora and shows the maturation of our movement. In less than 6 years, we have established Amara organizations across the globe, in US, Canada, Australia, New Zealand, Middle East, Ethiopia, all over the world. And this is an organic movement. There's no one central organization going and organizing Amaras. They are seeing the issues, they are concerned, they are afraid what's happening to Amaras and to Ethiopia, and they're organizing themselves so that they can contribute. We established the Federation of Amaras in North America, or FANA, an umbrella organization for Amara civic organizations here in the United States. The Amara Association in Nevada is a founding member of FANA. We have similar umbrella organizations. Clap for your leaders. We have similar umbrella organizations in Canada called Canadian Amara Societies Alliance, or CASA. In Australia, Federation of Amara Association of Australia. In Europe, Degen Europe. So Amara organizations all across the world are coming together forming umbrella organizations. It shows that Amaras are working together. Collaborating on a global scale, we established Becker Amara Emergency Fund and raised over $2 million. These 2 people contributed greatly. Your organization contributed greatly. You know what that $2 million was used for? Free meals to over 130,000 Amara IDPs. Provided free psychotherapy training, free medical services to over 1,000 Amara women that were raped by TPLF militias. And after these women received the free medical training, the free psychotherapy training, they were each given 13,500 birr to start small businesses. These women had last hope. Some of these women were used as sex slaves for weeks, for months, and now many of them are able to move forward with their lives because of your contribution to the Amara Emergency Fund. The Amara Emergency Fund deployed over 40 medical doctors, providing free medical services to over 65,000 Amaras. Free medical services. Thousands of lives were saved because these medical doctors were there using their skills to save lives that would have otherwise have been lost to us. In addition to that, we also provided over 1 million birr worth of medical services to Afar hospitals because the Afar people were also suffering.
We are successfully conducting diplomacy in the US, Canada, Europe, and Australia. And really, if you can see here, we have guests here because of your hard work, and they're here to listen, to what you have to say. They want to advocate for what you have to say, and I believe that is April Becker's campaign, if I'm not mistaken. Okay, thank you and welcome. We have established independent Amara medias that are Amara-centric medias, such as Magar. And if you want to know what's happening to the Amara movement, this is the media you should be watching, subscribing, and liking. Please do so. Working together on a global scale in an inclusive and unified manner, we have established the Amara People's Negotiation Delegation. The formation of the Amara People's Negotiation Delegation is a culmination of the immeasurable hard work of Amara leaders and organizations across the globe, demanding that Amaras have their rightful place at the negotiation table to bring our own agenda and represent our issues. This is a monumental moment. We will not allow a repeat of what happened in the 90s, where Amaras were excluded from the negotiation. We are demanding that we be included in the negotiation, that this should be an inclusive peace process where all of the actors should be included, and Amaras are an independent major actor. We are a primary actor in this conflict. Thank you. Ultimately, the issues the TPLF and the Prosperity Party will be negotiating are what? They're Amara issues. Raya and Wolkayat are what? What are they? Amara issues. Justice for Amara genocide over the past 30 years under both TPLF and Prosperity Party are what? They're Amara issues. Redress and restitution for billions of dollars of loss during the war, the genocidal acts in Benshangul Gumuz and the so-called Oromia region is what? An Amara issue. The release of thousands of Patriot Fathers, journalists, opposition party members, and students is what? An Amara issue. Demobilization of the TPLF is what? An Amara issue. The security, the sovereignty, the integrity of Ethiopia is what? It is an Amara issue. So there is no reason why Amara should not be in this negotiating table. So support the Amara People's Negotiation Delegation. It is your it is your delegation. It is your voice. They are there to advocate your issues. So we have proven we can deliver for our people at the highest level and at a scale we should be proud of in our achievements in such a short period of time. But since I am listing some accomplishments, I would like to take some time and appreciate the leadership of the Amara Association of Nevada and each and every one of you and list some of your accomplishments. How do I know some of these accomplishments? I work with these gentlemen. I work with these leaders. I know Gabriel. I know Mester. We communicate all the time. We're in meetings 2 to 3 times out of the week. So in case you're not aware, I would like to list out some of those things. This organization was founded in 2019 and has hosted several meetings to organize the Nevada community, meetings such as this. This is not an easy thing to host, and this is an accomplishment. Held several candlelight vigils and protests to bring attention to the Amara genocide, and you all participated in that. And this is an accomplishment and something you should be proud of. Raised over $85,000 to the Amara Emergency Fund and Amara Rehabilitation Fund. Because of your financial contribution, thousands of Amaras were helped and supported. This is an accomplishment of the Amara Association of Nevada. Amara Association of Nevada is a founding member of the Amara Rehabilitation Fund, a founding member of the Amara Emergency Fund, a founding member of Federation of Amaras in North America, or FANA. That is something you all should be proud of. Participated in several advocacy groups, efforts in contacting candidates such as April Becker, meetings with members of Congress and senators. How do I know this? AAA organizes these meetings, and your leaders are in those meetings communicating their Amara issues. So this is something you should all be proud of.
I remember in 2015 and 2016 when I used to travel all across this country, Amaras used to whisper in my ears and they would say, you know, thank you for saying Amara, talking about Amaras. That was in 2015 and 16. Now, that's no longer happening. Now we can have big events and hosts like this. Now, Amara issue is a major Ethiopian issue. Amara issue is an international issue. It is a global issue. We have come a long way in a very short period of time, and all of you should be proud. The days of convincing Amaras to organize is long gone. The challenge before us now is how do we take our movement to the next stage and unleash our potential. A genocide. That's not okay, and that's not acceptable to me. One of the first things I intend to do when I win, and I do intend to win, I am polling ahead, we are at the end, but I am going to use my position to bring a bright light to what is happening to your family members, Amhara, in Ethiopia, the genocide. I'm going to also use my position to put in a bill to acknowledge publicly that this is occurring. And I find it sick and disgusting that that has to be done. You know, I interviewed with the Washington Post a few months ago, and I brought up what was happening in Amhara to your people in Ethiopia, and he was very familiar because he lived in New York, he lived in a community, Ethiopian community, so he knew all about that, but he did not know anything about the genocide occurring. Nothing. This is a reporter with the Washington Post, and I'm having to tell him what's happening. I don't think that's okay. I don't really like to give interviews with reporters. I think our media is biased. PBS wants to do an interview with me, and I told them to come here. They're not here. I don't see them. You're here. Good. That's what I want. I want people to realize what is happening in Ethiopia and stop turning a blind eye to it. And the more we can bring attention, the more I can use this platform to bring attention to what is happening. It is ethnic cleansing, it's genocide, and everyone in the media seems to be turning a blind eye to it. It's not okay. I've watched the videos, I've seen what's happened with machetes. They hatchet children to death. It's horrifying. We've got a war right now in Ukraine and everybody knows about it. You see one or two pictures of a child that's been maimed. Everybody knows about it. But why does no one know about what's happening in Ethiopia right now? It's sickening. And I'll tell you something else, because what you were talking about earlier with the victims are being blamed. And that's why it's so confusing. I tried to understand what was going on when I left here. I read article after article. I got my campaign involved. And we could not understand because we did not understand the history. So this great man came and spent hours with me. I took notes, and finally I started to understand what's happening and the misinformation. And for someone like myself who has no history in the culture and who was in leadership in the 70s and the 80s and the 90s and what's happening, it's very hard to understand. But I understand now, and I'm talking to anybody who will listen to me. I've lived here for 30 years. I'm not going anywhere. Whether I win this seat or not, I will still be here, and I will still be helping you. I'm in the Pro Bono Hall of Fame for all the free legal work I do. It makes my husband so mad. But when I see something that's wrong, I will fight for the person. There's so many people in this community that can't afford an attorney.
I will fight for your community. What's happening is wrong, and I will be a very loud, obnoxious voice for you. So please stay in touch with me. You have all my information, and don't ever clap because someone did a hashtag. That's not good enough. It's not good enough. So thank you for all your support. Many of you have been knocking on doors for me, and I appreciate it. And I'm going to be here for you. So thank you. ትልልቅ ፕሮጀክቶችን ሰርተናል። ከዛም ኢንፎርማል በሆነ መንገድ ፋናን መስርተን ብዙ አብረን ሰርተናል እና አንዳንዶቻችሁን ኢምፐርሰን ገና አሁን ብንገናኝም በመንፈስም በዓላማም አንድ ላይ ሆነን አመታትን 3-4 ዓመት ጀምሮ በተለይ ከ2019 ጀምሮ አሳልፈናል ማለት ነው እና እንደ ቤተሰብ ጋር እንደመጣሁ ነው የሚሰማኝ። እንግዲህ እንደምታውቁት ሞር ወደ ዳታውን ላሳያችሁ የዘር ጭፍጨፋው ላይ በተለይ ያለውን ምን ተሰርቷል የሚለውን ለማሳየት 8 ስላይድ አለኝ። እሱን ላሳያችሁ ነው የመጣሁት። ከዛ በፊት ግን ጥቂት ነገሮች ልበል ስለመጣንበት ሁኔታ ማለት ነው። እንግዲህ እኔ እንደምታውቁት የዘር ፍጅት ቅድመ መከላከል በኢትዮጵያ ወይም ጄኖሳይድ ፕሪቨንሽን ኢን ኢትዮጵያ ዳይሬክተር ነኝ። እዛ እያገለገልኩ ነው እና ከዛ አንጻር በአጠቃላይ ሌላውን አጠቃላይ የትግሉን ሁኔታ ቴዲ በደንብ ከቨር ስላደረገው ማተኮር የምፈልገው እዛ ላይ ነው። እንደምታውቁት የአማራ ትግል ከፍጹም አስፈላጊነት ራስን ከመከላከል የመጣ በመሆኑ ድርጅቶች ተፈጥረው የተለያዩ የህልውና ትግሉ የሚያስፈልጋቸውን ስራዎች መስራት ሲጀምሩ በጣም በተመሳሳይ ጊዜ ላይ ነው፣ ወደ 2015-2016 አካባቢ ማለት ነው። እርግጥ ነው እነ ፕሮፌሰር አስራት ይህን ቀድመው ጀምረውት ስለነበረው ትግል ሳንረሳ አደጋው ላይ ምንም አይነት ግንዛቤ ባለመኖሩ ምንም ሳይሰራ ህዝብ በደፈናው ያለቀበት አመታቶች ብዙ ነበሩ። ነገር ግን እንደ ሞረሽ ባሉ ድርጅቶች የነ ፕሮፌሰር አስራትን ግብር ተከትለው ጥፋቶችን መዘገብ እንዲሁም የተለያዩ የማህበረሰብ አንቂዎች፣ ተመራማሪዎች እና ጋዜጠኞች የዘገቧቸው በአማራ ህዝብ ላይ የደረሱ ጥቃቶች ወደ 2016 አካባቢ ብዙ አማራዎችን መሬት ላይ ከነበረው ትግል ጋር በተናበበ ሁኔታ ለመደራጀት እንዲነሱ ብርታት ሆነዋቸዋል። ከዛም በመቀጠል እንደ አማራ ባለሙያዎች ማህበር ወይም አምባ ያሉ ድርጅቶች የጥናት ጽሑፎችን በማዘጋጀት ትግሉን ሲደግፉ የቆዩ ሲሆን በቅርብ ሪፎርም በሚል ኢህአዴግ ወደ ብልጽግና ከመጣ በኋላ የሚደረጉትን ጭፍጨፋዎች ደግሞ በተጠናከረ መልኩ የዘር መጥፋት ቅድመ መከላከል በኢትዮጵያ ወይም ጂፒኢ እና የአማራ ማህበር በአሜሪካ መሰነዱን ቀጥለዋል። ሌሎች የአማራ ማህበራት እየተባበሩ ዳታ የሚሰጡንን ሪፖርቶችን እየተቀበሉ ወደ ተለያየ ቦታ የሚያቀርቡትን እሱን ሁሉ ጨምሮ ማለት ነው። በዚህ በሄድንበት በመጣንበት አኳኋን በተደራጀ መልኩ የዘር መጥፋት ቅድመ መከላከል በሚል ለምን ማቋቋም ፈለግን ስንለው እንግዲህ ቅድም እንደተናገርኩት ትግሉ ራሱ እየተቀባበለ የመጣ ነው። ከዲሞክራሲም ያለፈ ስልጣን ከመጋራትም ያለፈ የህልውና ትግል ነው። በዛ ምክንያት ትግሉ ራሱ ሙቭመንቱ የሚያስፈልጉ ጋፖችን እየሞላ ነው የሄደው። የዘር ማጥፋት ቅድመ መከላከል ፎከስ አድርጎ እዛ ላይ ብቻ ለምን ድርጅት አስፈለገው ካልን በጣም ኤስከሌት አደረገ። ጄኖሳይዱ በጣም ፍሪኩዌንሲው፣ ስኬሉ፣ አሰቃቂነቱ፣ የሚሞተው ህዝብ ብዛት ራሱ ችሎ እሱን ብቻ ፎከስ የሚያደርግ ድርጅት አስፈለገው። ያም ሆነ በኋላ የተለያዩ አቺቭመንቶችን አድርገናል። በስራ ተከፋፍለን ኤቪደንስ እና ዶክመንቴሽን መስራት፣ አድቮኬሲ እና ዲፕሎማሲ እዚህ ላይ ብቻ ፎከስ አድርጎ ምንም አይነት የፖለቲካ ጌን እንኳን በሚኖሩበት ሁኔታ ይሄ ጭፍጨፋ ጀስቲስ እስከሚያገኝ ፍትህ እስከሚያገኝ ድረስ ጠቅላይ ሚኒስትሩ አማራ ቢመጣ የተሻለ ስርዓት ቢመጣ ሁሉ ነገር ቢቀየር እንኳን ፍትህ ሳይገኝ ላንቶ ተማምለን የጀመርነው ነገር ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ያልተቀጣ ወንጀል ተመልሶ ይመጣል። በ50 ዓመት የሚሆን በ100 ዓመት ግድያው አሁን ቢቆም ተመልሶ ይመጣል እና በዛ ምክንያት ዋናው ቁም ነገሩ መሰነዱ በአድቮኬሲ እና በዲፕሎማሲ ስራ ከተለያዩ የውጭ ሀገር መንግስታት ፎሬን ኦፊስስ ጋር እንደዚሁም እዚሁ ባለንበት ሀገር ከስቴት ዲፓርትመንት ጋር በተለያየ ጊዜ
መረጃዎችን ማቅረብ እንደዚሁም ደግሞ የተሻለውን ዌይ ፎርወርድ እንደ ቲንክ ታንክ መረጃ ሞተናል ማለት ብቻ ሳይሆን ምን ቢደረግ ግድያው ሊቆም እንደሚችል የምናቀርብበት ሁኔታዎችን ድርጅት ወይም ደግሞ ክፍል አለን። ሌላው እንደምታውቁት የፐብሊክ ሪሌሽንስ ስራና ትልቁ ግን አሁን በአሁኑ ሰዓት ተጎጂን መዘገብ ሳይሆን ጎጂ ማን ነው የሚለውን መዘገብ ያስፈልጋል እና ለዛ ካውንተር ቴሮሪዝም ዩኒት የሚባላለን በዛ ውስጥ ከፍተኛ የሆነ አትሮሲቲ ወይም ደግሞ ግድያ በሚካሄድባቸው ቦታዎች ውስጥ በኮማንድ ቼኑ ወይም የስልጣኑ ላይ ያሉ ሰዎችን ዝርዝር ዘገባ መመዝገብ ለወደፊቱ ለህግ ፕሮሰስ በሚያስፈልግበት ጊዜ እንድንፈልግ ይሆናል ማለት ነው። አሁን ይሄንን ራፕ ላድርግና እንደው ስለ ትግላችን እንዴት ነው አሁን ከደረስንበት ሁኔታ ወደ ተሻለ መንገድ ብዙውን የመጣንበትን መንገድ እንደዚሁም ደግሞ አመላካች ወዴት እንደምንሄድ ቴዲ በደንብ ከበር አድርጎታል። ግን ባጭሩ 3 ነገሮችን ልናገር። እንደምታውቁት በአሁኑ ሰዓት አማራ በጦርነት በዘር መጥፋት እንዲሁም በአምባገነን መንግስት በሚደረጉ አላግባብና ህገወጥ መገፋቶች ትግስቱ አልቆ የመጨረሻ ሰዓት ላይ ይገኛል። በዚህ በጣም ወሳኝ ወቅት ይሄ ንዴትና ቁጣ በየዘርፉ ወደ ውጤት መቀየር ካልተቻለ የሮማ ገዢዎች የአይሁድን መራር የነፃነት ትግል ወደ መሳደድ አገር ጥሎ ወደ መበተን እንደቀየሩት ሁሉ የአማራም ትግል አቅጣጫ ለውጥን ሊያመጣ በሚችል ሁኔታ ይህ የታመቀ ቁጣ ወደ ራስን የሚጎዳ ፍንዳታ እንዳይቀየር ከፍተኛ ጥንቃቄ የምናደርግበት ጊዜ ነው። ለዚሁም ከአምና ዘንድሮ የተሻለ ነገር በመስራት ውድድራችን ከራሳችን ጋር ማድረግ ይኖርብናል። ከነዚህ የትግል ዘርፎች ውስጥ በጣም ዋናዎቹ 3 ናቸው። አንደኛው ቴዲ በደንብ አድርጎ ሄዶበታል። ለማንኛውም ነፃነትን፣ ውክልና እንዲሁም በሰላም መኖርን ለሚፈልግ ህዝብ እጣፋንታው በሚወሰንበት ቦታ ሁሉ መገኘት አስፈላጊ እንደሆነ ተገንዝበን እኛ በሌለንበት ስለኛ እንዳይወሰን ማድረግን ይጨምራል። ይህ በመጀመሪያ የህልውና ከዛም የዲሞክራሲ መብትን ማስከበሪያ ዋናው መንገድ ነው። ለዚህም ኢንክሉድ አማራ እንላለን። ሁለተኛው መንገድ በተለይ ጂፒኢ በጣም አጥብቀን የያዝነው ጉዳይ ወንጀለኞችን ከኃይል ክፍፍል ውስጥ ፈጽሞ ማራቅ ነው። ተገኝቶ መወሰን አስፈላጊ እንደሆነው ሁሉ ወንጀለኛ ጨፍጫፊና ዘራጥፊ ኃይሎች ደግሞ በአገራችን ውስጥ በማንኛውም የኃይል አሰላለፍ ውስጥ እንዳይኖሩ ማድረግ በራሱ የህልውና ማረጋገጫም የዲሞክራሲ ማስፈኛ መንገድ ከመሆን አልፎ ፍትህ ማስገኛ ብቸኛ መንገድ ነው። ለዚህም ነው እምቅ ቁጣ ለእነዚህ 2 ነገሮች ላይ ያተኮረ ካልሆነ የተቃጠለ መስዋዕት ነው ብዬ ማምነው። ያለመሞትና በነፃነት የመኖር መብትን በሁሉም ቦታ በመገኘት ማረጋገጥ in other words include አማራስ በተደጋጋሚ እየገደሉ ነፃ በሚለቀቁ አምባሳደር በሚሆኑ ሚኒስትር በሚሆኑ ገዳዮች ያለመተዳደር መብት ፍትህን ደግሞ ማስከበር በተገኘው የህግና የዲፕሎማሲ ቦታዎች ሁሉ እነዚህን ወንጀለኞች በማጋለጥ ለፍርድ ማቅረብ ከኃይል አሰላለፍም ዞር ማድረግ ያስፈልጋል። in other words exclude criminals። ይህን ስንል ማንኛውም የፖለቲካ ኢኮኖሚ እንዲሁም ማህበራዊ መድረኮች መገኘት ሰይፍ ከሆነ ወንጀለኞችን ለህግ ማቅረብ ደግሞ ጋሻችን ይሆናል ማለት ነው። የዚህ ሁሉ ማሰሪያው ግን እነዚህ 2ቱን ነገሮች እንድናከናውን የሚረዳን 3ኛውና ይህን ቁጣ ለነፃነት እንዲያበቃን ከሚያደርጉ መንገዶች ዋናው የራስን መከላከል መብትን ማስከበር ነው። አንድ ባህል በማንኛውም ማህበረሰብ ውስጥ ስናየው ጎጂ ከሆነ እየቀረ ይሄዳል፣ በድብቅም ይደረጋል። ጠቃሚ ባህል ግን ከሆነ እየቀረ በመጽሐፍም በፊልም መሰራት አያስፈልገውም። እያንዳንዱ ትውልድ ጥቅሙን ስለሚያውቀው ያደርገዋል። እናም ወደውም አይደለም ወገኖቻችን ከትከሻቸው ላይ መሳሪያቸውን የማይለዩት። ክፉ ስርዓት መጥቶ በጅምላ መሳሪያ ሲያስወርዳቸው የተከተለው የዘር መጥፋት ነበረ። ስለዚህም ራስን መከላከል ከላይ ያልናቸውን 2ቱን ለመስራት ፋታ የሚያሰጠን የህልውናችን ዋናው መንገድ ነው። ለዚህም ነው አንፋን ነው የምንለው። ቁጣችንን እነዚህ 3ቱን ስራዎች የሚያሰራን ሲሆን ብቻ ነው ነፃነት የሚመጣው። ቁጣችንን ለዚህ ለ3ቱ ስራዎች እያዋልን ከነዚህ 3ቱ ስራዎች ውስጥ የማንካፈለው ደግሞ ለወገን እኩል የሚደርስ የወደቀን የሚያነሳ ስርዓት እስከሚመጣ ድረስ ለነፃነታችን ሲጋደሉ ወጥተው የቀሩ ጀግኖች ቤተሰቦችን በማገዝ የተፈናቀሉ ወገኖችን በመርዳት ለወጣቶችና ልጆች ደግሞ ወደ ትምህርት ቤት እንዳይሄዱ ማህበረሰባቸው እንዳይቀይሩ የተጋረጠባቸውን ተግዳሮቶች በመፍታት ሁለገብ እንቅስቃሴ ማድረግ ስንችል አሁን ከመጣንበት ጊዜ በጣም ባነሰ ጊዜ ውስጥ ሰቆቃና ሀዘንን ጥለን በደስታና በሰላም የምንኖርበት ጊዜ በጣም ይቀርባል። እናስታውስ፣
ቁጣውን ሞልቶ ሊፈስ አፋፍ ላይ ነው። ሳንዘጋጅ እናከስመዋለን ወይስ ወደ ነፃነት ጎዳና እናቀነዋለን? ምርጫው የኛ ነው። አስታውሱ። ኢንክሉድ አማራስ፣ ኤክስክሉድ ክሪሚናልስ። አይ አም ፋኖ፣ ዊ አር ኦል ፋኖ። መቆጣጠር ማልቻለች የልፋታችን ውጤት ሌሎችን ሲያግዙ ማየት ትልቅ ነገር ነው። በጣም ታንኪዩ። በእኔ በማህበሩ ማመሰገን እፈልጋለሁ እዚህ ስለተጋበዙ ስላለው። እኔ 3 ቁልፍ ነገሮችን ማስተላለፍ እፈልጋለሁ። አንደኛ እንደ አማራ ማህበር ኔቫዳ በማህበር ደረጃ ስብስብ ብዙ ገንዘብ የሰጣችሁ ስለሆናችሁ የእናንተ ገንዘብ ተጠራቅሞ በአማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ 2 ሚሊዮን ውስጥ እንድንገባ ካደረገ ውስጥ ስለሆነ ገንዘቡ ምን ሆነ፣ እንዴት አዋለው፣ እንዴት ሄደ የሚለውን በዝርዝር አሳያቸዋለሁ። ቴዲ ትንሽ ብሎታል፣ እኔ ግን ቁጥር ነው ማሳያቸው። ስራዬም ሳይንቲስት ነኝ፣ ማሳየት ብቻ ነው የማውቀው። በዛ ነው የሚገባኝ። ብዙም የመናገር ብዙ ቃላት ብዙ መደርደርም አልፈልግም። ፎቶዎች፣ ቪዲዮዎች፣ ቁጥሮች ይኖራሉ። አንደኛው እሱ ነው። ሁለተኛው እንዴት ነው የሰበሰበ ነው። 2 ሚሊዮን እንዴት ነው የሰበሰብ ይቻላል? ከምን ተማረ? ምንስ የት ድረስ ሊወስደን ይችላል? ከዛ ልምድ ምን ልናተርፍበታለን? ስንቅ ነው ያለምድ ስንቅ ነው። ወደፊት ይዞን ይሄዳል። አንዳንዱ የምንላቸው ነገሮች ይኖራሉ። ምናልባት ትጋሩትና ቅድም መስፍን እንዳለው የት ድረስ እንደሚሄድ የምናይበት ይሆናል። ሌላኛው ከገንዘብ በላይ ሌላ ነገር ምን አተረፍንበት? አሁን 2 ሚሊዮን ዶላር ሰበሰብ ሲባል በአማራ ተሰባስቦ 2 ሚሊዮን ትልቅ ነገር ነው። ግን ከዛ በላይ ስለራስ ምን አተረፍንበት? እነዚህም 3 ነገሮችን ለማለት እሞክራለሁ። የሚቀጥለው እዚህ ጋር አሳጥሮ ለማየት ከተፈለገ በአማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ ነው የምጀምረው። ከዛ በኋላ ለእኔ አማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ አንድ ፕሮጀክት ድርጅትም አይደለም። እንደምታውቁት ብዙ ድርጅቶች ተሰባስበው የጀመሩት ነው። ከላይ የመጀመሪያው ስላይድ ላይ ነበረ ወደ 18 ምናምን ድርጅቶች ናቸው ውስጥ ያሉበት። ከዛ ውስጥ ይህ 2 ሚሊዮኑን ከሁለት ዝም ብለን ገርድፈን እንየው። ከሁለት ገርድፋችሁ ስታይ ቁጥሩ ማለት ነው እንዲገባችሁ ሁላችንም እንድንግባባ 1 ሚሊዮን 317 በጎፈንድሚ ነው የተሰበሰበው። ሌላው ግን በሌላ መንገድ ነው። ስለዚህ ይህንን ያሰባስብ የነበረች በተለያየ አቅጣጫ የሚመጣውን ገንዘብ ደምሮ ጎፈንድሚያችን ላይ ብትሄዱ የምታየት በሙሉ አሁን በአሁኑ ሰዓት 1 ሚሊዮን 880 ምናምን ሺህ ነው የሚለው። በሌላ መልኩ የመጣውን ሁሉ ጎፈንድሚ ላይ እንዲታይ እናደርገዋለን። የመጣውን ገንዘብ ሌላውም ሰው ከጎፈንድሚ ውጭ መጣው ለምሳሌ 550 ሺህ ይደርሳል ማለት ነው። ያንን ጎፈንድሚ ላይ አስገብተን ሁሉም ሰው እንዲያው አደረገ። የተደበቀ ነገር የለውም። አንደኛው እሱ ነው። ሁለተኛው ስላይድ ጋር ሄደን እነዚህ ከጎፈንድሚ ውጭ የመጡት ኦፍላይን ይባላል። በፔፓል በኋላ ይመጣል። በፔፓል በዜሌ በዶኔሽን ማቺንግ በኋላ መጣበታለሁ። ቀጥታ እንደናንተ አይነት ማህበሮች ወደ 60-70 ሺህ ዶላር በወንፈል ባንክ ውስጥ ነው ቀጥታ ያስገቡት። ጎፈንድሚ ውስጥ አይደለም የገባው። ስለዚህ ያንን እንወስድና ጎፈንድሚ ላይ እንዲታይ እናደርገዋለን ማለት ነው። እና 500 አሁን እዚህ ላይ እንደምሳሌ ጎፈንድሚ ላይ እንደምሳሌ ከላይ ብዙ ዶኔሽን የመጡትን ስክሪንሾት አድርጌ እዚህ ለጥፌያቸዋለሁ። አይ ቲንክ ላይ ያለው አማራ አሶሲዬሽን እንደባዳ ነው። በድርጅት ደረጃ ከሰጡት ጎፈንድሚ ላይ ስለሄዱ ብዙ ትልቅ የሰጠ ሲባል የእናንተ ነው የምታየው እውነቱን ለመናገር እና ከላይ እዛ ታዩታላችሁ። ከታች አንዳንድ ግለሰቦች ስብስቦች የሰጡትን ታያላችሁ። እዚህ ውስጥ ማናቃቸው 70 የሚሆኑ ስብስቦች ዩኒቲ ምናምን የሚባሉ ስም ያላቸው 30 ሺህ ዶላር ደውለው ይልካሉ። በቃ አይ እናንተ ስብስብ ጥሩ ነገር ይመስላል በቃ ብሎ ያስገባሉ። አቁን ምንም አያውቁም። አንዳችንም አያውቁም። መግባቱን ብቻ ማስረጃ ጎፈንድሚ ላይ እናስገባና የላኩት ብር የዚህ ግን ውስጥ መደመሩ ስክሪንሾት እንልክላቸዋል። ያን ማረጋገጫ እዛ በኋላ እንደማናችንም ኢትዮጵያ ውስጥ ሄዶ ምን እንደሚያደርግ ዝርዝሩ ይለጠፋል። ጎፈንድሚ ላይ በሙሉ ይሄ ሁሉ አፕዴት አለ። በነገራችን ላይ ወደ 20 የሚሆኑ አፕዴቶች ተልከዋል እና በጎፈንድሚ የሰጡ ሰዎች በኢሜል ይደርሳቸዋል ማለት ነው።
የሚቀጥለው ስላይድ ኦያ ቴዲ አማርኛ ይሰማል። ስለዚህ በአማርኛ ነው። ኦኬ ኔክስት ስላይድ ኦኬ እዚህ ላይ ቅድም ካቆምኩበት በቀጥል ከዛ ወደ 550 ሺህ ውስጥ በዶኔሽን ማችን የመጣው ብቻ ለአማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ የገባው ማለት ነው። ለዚህ ስብስብ በኋላ ነግራቸዋለሁ። ወደ 60 ሺህ ዶላር በዶኔሽን ማችን መጥቷል ማለት እነዚህ ካምፓኒ ውስጥ የሚሰሩ የሚደግፉን ሰዎች እነዚህ ካምፓኒ ውስጥ የሚሰሩ ሰዎች በነገራችን ላይ ባንክ ኦፍ አሜሪካ፣ ስታርባክስ፣ ካስኮ ምናምን የምትሰሩ ሰዎች $100 ብትሰጡ ለ$100 ለምትደግፉት ድርጅት ያ የምትሰሩበት መስሪያ ቤት ይሰጣል። የኤምፕሎይ ቤኔፊት ነው። ዳትስ አን ኤምፕሎይ ቤኔፊት። ሶ በዛ ምክንያት $60 ሺህ ማግኘት ይችላል። ኦኬ እዚህ ላይ ዝርዝር ላለመሄድ ዝርዝር ወጪዎችንና ጠቅላላ ቅድም ወደ 1,880,000 ነገር ነው። ዝርዝር ወጪዎችን ላይ ትንታላችሁ። ኢትዮጵያ ውስጥ ትናንሽ ወጪዎች አሉ። እነዛ ትናንሽ ወጪዎቹ የጎፈንድሜና የመሳሰሉት ወጪዎች ናቸው። ትላልቆቹ ሁለት ትላልቅ ወጪዎች አሉ። አንደኛው በማዛ መሐመድ እና እሷ ጋር ባሉ ቲሞች አዋቅረን ኢትዮጵያ ውስጥ እርዳታ ያደረስነው ወደ $522,000 ነው። በዛ ባንክ አስተናገር ነው። የሚቀጥለው ይሄ ነው። ቅድም ያልኳቸው ሌላኛው የተማርነው ኢትዮጵያ ውስጥ የነማዛ መሐመድን አካውንት በተወሰነ ደረጃ መጠቀም ሳንችል ስንቀር በተለይ ስትታሰር ሰው በዛን ሰዓት $100,000 በላይ እዛ አካውንት ውስጥ ይገቡ ነበር። ያንን ጣጣውን ስናልፍ የመጣልን ሀሳብ ምንድነው? ኢትዮጵያ ውስጥ የተደራጁ ጠንካራ የሆኑ እኛ ጋር የሚሰሩ ድርጅቶች ከ5 ከ6 ከ7 በላይ አግኝተናል። በኋላ ሚስቱ አለ የቀረው 522,000 በእነሱ ድርጅቶች ነው መድረስ የፈለግነው የህብረተሰብ ደረሰ። በኋላ አሳያቸዋለሁ ዝርዝሩ። እዛ ትናንሽ ወጪዎች ናቸው። እዛ ቀጥሎ ሌላኛው ወደ መጨረሻ ሶስት የተዘረዘሩ አሉ። ሄሮስ ፋሚሊ፣ ማይ ሲስተር እና ትራክተር ለቪሌጅ ይባሉ። አሁን ዱቄት ፍራሽ መስጠት ሰብአዊ እርዳታ ብዙዎቻቸው ስትሰጡ ያስባችሁ ነው። እዛ ውጭ ደግሞ ሀሳብ ተሰንዶበት መሬት ላይ መንካት የሚችል ፕሮጀክት ማስጀመር እንችላለን ወይ? ቀጣይ የሆነ ፕሮጀክት አንዴ ተባግማ ያሳጥረዋል። ከዚህ ላይ ሶስት ፕሮጀክቶችን እንደምንበላቸው እንደ ብሔራዊ ያላል ስታርታፕ ካምፓኒ ብር ሰጥተው የሚያስጀምረው አይነት ነገር ወይ ከስራ ወይ ወደፊት ሄደው ነገር አለ። 3 ፕሮጀክቶች አስጀምረናል። ከነዛ ውስጥ አንደኛው ሄሮስ ፋሚሊ ፈንድ ነው። ወንድማችን መስፍን በብዙ ተሳትፎበታል። ወደ $300,000 መድበን ወደ ከ3,000 በላይ የፋኖና የሚሊሻ ቤተሰቦችን የደገፍንበት ወደ ኋላ ተመልሼ ሌላኛው ማይ ሲስተርስ ፕሮጀክት ይባላል። $150,000 መድበን የቀደም ቴሌ ተናግሮታል። የጾታ ጥቃት የደረሰባቸውን 1500 እናቶች፣ ሴቶች፣ እህቶች ሙሉ ዳታ ተሰብስበው ለብዙዎቹ ወደ 1000 ለሚሆኑት የሕክምና እርዳታ፣ የሳይኮሶሻል እርዳታና የኪስ የትንሽ ገንዘብ ተሰጧቸው የራሳቸው ቢዝነስ የጀመሩ ብዙዎቹ ተቋቁመው እንዲሁም የራሳቸው ማህበር ጀምረዋል። ህመማቸውን የሚነጋገሩበት ራሳቸው ከህብረተሰቡ ጋር ተቀላቅለው ተመልሰው ሰው በሚሆኑበት አቅም ላይ የሄዱበት አካሄድ አለ። እሱም የተጀመረው አሁን ቅድም መሬት ላይ ይሄ ነው። ሌላኛው ትርክ ያደረገው ይሄን በገንዘብ መለካት አትችሉ። እነዚህ ድርጅቶች ተመልክቷቸው በእኛ ብርታት ከእኛ ጋር በመስራታቸው ኢትዮጵያ ውስጥ ጥሩ ስራ እንዲሰሩ እኛም አምነናቸው ከእኛ ሁለታችንም እየተማማሩ መሄድ የምንችላቸው ድርጅቶች ያገጠናል። ከእነዚህ ውስጥ አፋርም አለበት። በነገራችን ላይ አፋር በሁለት መልኩ ነው አፋር ጋር ሄደ። አንደኛው አማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ ቅድም ያልኳቸው ስብስቦች አደረሱልን ሲሉ አፋርንም እንድታጠቃልል ይጠይቁናል። ስለዚህ የእነሱ ቃል ማክበር አለበት እና በዛ ምክንያት አፋር አንደኛው ተባባሪ ድርጅት ነበር ማለት ነው። የቶንድስ ላይ ኦኬ። እንግዲህ አሁን በቪዲዮ በፎቶ ባሳያችሁ እርግጠኛ ነኝ የሆነ ቦታ ላይ ታችሁ ይሆናል። በጣም ብዙ ነው። ትራኩ ተጭኖ ሲሄድ
ከተለያየ ተፈናቃዮች አሁን እዚህ ጋር አይደል ነው ስንት ትራክ መቀበል እንደሚችሉ በጣም ብዙ እርዳታ ነው ያለው። ይሄኛው ትንሽ ዝርዝር ስለ ፕሮጀክቶቹ ማውራት ስለፈለጉ ነው። ፕሮጀክቶቹ ምንድነው? ስንዴና ፍራሽ ከመስጠት የተለዩ ናቸው። በጣም የተለዩ ናቸው። የራሳቸው ቲም አላቸው። ይሄንን መነሻ ገንዘብ ይዘው መሬት ላይ ከሄዱ በኋላ የራሳቸው ፈንድሬዝ እያደረጉ ቋሚ የሆነ ፕሮጀክት ነው። ሰዎች ብቁ ሆነው ተረጂዎች ብቁ ሆነው ውጭ ወጥተው ከእርዳታ ነፃ የሚሆኑበትን መመስረት ነው ነገር ቀጣይ ፕሮጀክት ናቸው። አሁን ለምሳሌ ከዚህ ጋር የጠቅላላ ዝርዝሩ እንደሚያሳየው የሚቀጥለው ስላይድ ይችላል። እዚህ ውስጥ ቅድም ተናግረነዋል። እነዚህ ዶክተሮች ናቸው። በነገራችን ላይ የእነዚህ ዶክተሮች ነገር በጣም ይገርመኛል። ከቦታ እንደፈለግ ነው የምናሽከረክራቸው የትምህርት ቤቱ ተፈናቃይ ባለበት እና በነገራችን አማራ በመሆናቸው ብቻ ስራ የሌላቸው ናቸው። ስራ አማራ በመሆናቸው ብቻ ከ7 ዓመት በላይ የነበሩበትን ፕሮፌሽን ስራ ማግኘት አልቻሉ። እነዚህን ያሰማራ ተመልከቱ። አሁን ሰርተፊኬት በሰጠናቸው የስራ እድል ሁሉ እያገኙ ነው። በዛ እነሱ ከቦታ እንደፈለግን ስለምናሽከረክራቸው አንዴ ወልቃይት፣ አንዴ ሁመራ፣ አንዴ ደብረ ብርሃን እንደ ጉድ ነው የሚሽከረከሩ። ስለዚህ በቀን ሂሳቡ $13 ነው የምናወጣው። ግን ይህን ሪፖርት ይልኩልናል። ቢያንስ 40 በሽተኛ ያያል። በሽተኛ ማየት ብቻ ነው ለእኔ ከዛ በላይ ወረርሽኝ ያስቆመዋል። እውነቱን ንገራል። እዚህ ላይ አንድ ነገር እንድትገነዘቡ እፈልጋለሁ። እርዳታ እየሰጠን አይደለም። በነገራችን ላይ መዓት ሀሳብ ወርዶበት የብዙ ሰዎች ጊዜ ሁሉ ተጨምሮበት የሄደ ነገር ነው። ሌላው ከአሁን በፊት ሲሰበሰብ እንዳየው አይደለም። ይቅርታ አድርገው ላለማገናኘት አይደለም። ይሄ የሚቀጥለው ላይ ይገኛል። ኦኬ፣ ሌላኛው ፕሮጀክቶች ጋር ሄዳለሁ። ተመልሼ እዚህ እመጣለሁ። ኔክስት ላይ ይሄኛው ስለ እህቶች ነው። ፎቶና ቪዲዮ መጠቀም እዚህ ጋር ትንሽ ይከብደናል። በጣም የተቸገርንበት ፕሮጀክት፣ በጣም አስቸጋሪ ፕሮጀክት። ምን እንዳደረግን ለማሳየት በጣም ከባድ ፕሮጀክት። የማናችንን ፎቶ መጠቀም አንፈልግም። ይህንን ከኢንተርኔት ላይ ያገኘነው ፎቶ ነው። ይሄ ቲም በሙሉ የአየራን የሚመራው ሙሉ ነፃነት አለው፣ ይንቀሳቀሳል። መነሻ ፕሮጀክት ተሰጥቶታል $150,000። ከዛ በላይ ሲያትል ፈንድሬዝ አድርጓል። ሳንታ ባርበራ ፈንድሬዝ አድርጓል። ሳንታ ባርበራ ነበሩ ፈረጆች ናቸው በሙሉ ሊሰጡት አላማውያን እና ወደ 1000 የሚሆኑ ሴቶችን መርዳት ችለዋል ማለት ነው። ወደፊትም ይቀጥላል። አላማው እንደዚህ ነው። ቀጥል። ኔክስት ላይ ይሄኛው የወንድማችን መስፍን ነው። በጣም ብዙ ተሳትፎበታል። 3356 ቤተሰቦች የፋኖና የሚሊሻ ሟች ቤተሰብ ነው። ዳታውን መሬት ላይ መሰብሰብ ለእነዚህ እርዳታ ማድረስ ብቻ ነው መሰብሰብ ብቻ። ማንም የመንግስት ቢሮ ይሄ ዳታ የለም። እርግጠኛው ይነግራል። አዎ ክተት ብለው ያዘምታሉ። አንዳቸው ግን ዳታ የለም። ይሄ ቲም ብቻ ነው ይሄንን ያደረገ። ፈንድሬዝ ያደርጋሉ። ቀጣይ የመጀመሪያ ከመስፍን በበለጠ ብዙ ስለሚሳተፍበት እሱ ሊነግራችሁ ይችላል፣ መናገር ይችላል። ዓላማው ግን እነዚህ ሰዎች መከታተል፣ ልጆቻቸውን ትምህርት ቤት ማስገባት የሚቀጥል ነገር ነው። ስፖንሰር ማገናኘት የሚቀጥል ነገር ነው እና በየሳምንቱ ይሰበሰባል። የሚቀጥለው ስላይድ ይሄ ለምሳሌነት የቀረበ ነው። የሄዱበት በእያንዳንዱ ዞን ዳታ ሰብስበው በዚህኛው ዙር ምን ያህል ሰው እንዳደረሰ የሚያሳይ ነው። ትንሽ የቀራለን ወይም በአሁኑ ሰዓት ወይ ጨርሰው ይሆናል። እርግጠኛ አይደለም። ከሁለት አንዱ ነው እና የመጀመሪያውን ዙር ያደረሱበትና እንዴት በነገራችን ላይ የሁሉ 3300 ምናምን ሰው ተደውሎ ቬሪፋይ ተደርጓል። ዝም ብሎ ቁጥር አለ። ኔክስት ስላይድ። ኦኬ፣ እችኛዋ ትንሽ እንግዲህ ይሄኛው ትራክተር ለመንደር ይባላል። መነሻው በጦርነቱ ሰው ሳይሆን በሬም ተገሏል፣ ዛፎችም ተገሏል። ታውቁታላችሁ።
እና ተፈናቃዮች ወደ አካባቢያቸው ሲሄዱ መልሰው የሚቋቋሙበትን እድል መፍጠር ነው። የመጀመሪያው መነሻ በጀቱ $30,000 ነው። ፈንድሬዝ አድርገን ወደ 40,000 ያደረስነው ኦክላንድ የሆኑ ቲሞች እንደዚህ በወንፈል አካውንት የሰበሰቡ እነሱ የተወሰነውን አፋርቀው ከኛ ጋር ማች አረጉና 2 ትራክ ተገዛ ማለት ነው። አንደኛው ቆቦ ሄደ፣ ሌላኛው ሁመራ ሄደ። ስለ ሁመራ ትንሽ አወራለሁ። አሁን ይሄ ውጤት በማምጣቱ ኢንተርኔት ላይ ትዊተር ላይ በጣም ብዙ ትኩረት ሳበ ማለት ነው። ግን ትዊተር ላይ ሄደው ተከታዮቹ እንደምንም ብላችሁ 4 ትራክተር ካረጋችሁት 2 ትራክተር የሚገዛ ሰው አመጣለሁ አላቸው ማለት ነው። እና እንደዚህ ቲም አዋቀራ። ኪንግ ምኒልክ፣ ኪንግ ላሊበላ፣ ደጃዝማች በላይ ዘለቀ፣ ኪንግ ቴውድሮስ ተቆረጠ፣ ኪንግ ዳዊት ኦፍ በረራ ዘላይ ተሸከፈተችው ብለው ትዊተር ላይ ዘመቻ ከፈቱ። እያንዳንዱ ቲም 12 ነው ሬጅ ማድረግ በ3 ቀን ውስጥ $61,000 ሰበሰቡ። በ3 ቀን እዚህ ላይ አርስት ጽፍ ያለውኝ ህዝባችን ሰርተን ካሳየነው በጣም ይከተላል። በጣም ጥሩ ምሳሌ ሰርተን እስካሳየነው ድረስ ብዙውን እዛ በኋላ እነዚህ ቲሞች የትራክተር ስም ሁሉ መርጠዋል። ይህንን የመረጡት ትራክተር ስም ትራክተሮቹ እንደዚህ ስም የሚለጠፍባቸው ላያቸው ላይ ኦኬ እምዬ ምኒልክ፣ አንቺ ሆዬ፣ አባ ኮስተር፣ አጼ ሚል ስም ይለጠፍባቸዋል። ቦታዎቹ የጦር የሚባል የገበሬዎች ማህበር አለ መሬት ላይ መርጠው ሰጠውናል። ዝም ያለ ፕሮጀክት ነው፣ የወንፈል ፕሮጀክት ነው። ስፖንሰር ቻይልድ ይባላል። ብዙ ልምድ ያገኘንበት ነው እና አረ ነው ከርሰሩን ብታሳየኝ ነገር ቼጅ ታቻለችዋለች ፎቶግራፍ ስለዚህ ስልስቶች ማውራት ፈልጋለሁ። ይሄ የኛ ፎቶ መተከል እናትና አባቷ ተገሎባት ፌስቡክ ላይ ካገኘው አሳድጋለሁ ብሎ አንድ የሆነ ሰው ይለጥፋል። እዛ 3፣ 4፣ 5 ስንሆን 20 ልጅ ስፖንሰር ማድረግ ስንጀምር ይሄ ፕሮጀክት ተወለደ። ፕሮጀክት አደረገ። ለአንድ ዓመት 20 ልጅ ማገዝ እንደምንችል ስናቅ ፕሮጀክት ሰጠን። ስፖንሰር ብቻ የተባለ ይሄ ፕሮጀክት አድጎ በአሁኑ ሰዓት ወደ 330 ልጆች ስፖንሰር ያደርጋል። ስፖንሰሮች የልጁን ወይም የልጅቷን ማንነት በአክስት በአጎት በአያት ካሉ የዛን ሰው ስልክ ቁጥር፣ አድራሻ፣ የትምህርት ሁኔታ ሙሉ መረጃ ይሰጣቸዋል። እንዲገናኙ በጣም ይፈቀዳል። አንዳንዶቹ ይገናኛሉ። ካልሆነ ግን የእኛ ተከታትሎ ድንገት ስፖንሰሩ ቢያቋርጥ መጀመሪያ ቃል የገባን ናቸው፣ ግን አይቋረጥባቸው። በዛ አካባቢ ነው የምንሄደው። የሚገርመው ግን እችን ልጅ አላገኘናል። ኔክስት ላይ ይሄኛው ሌላኛው ፕሮጀክት የአማራ ኢመርጀንሲ ባያን በወንፈል ስር ነው አምባ የጀመረው ነው። ታውቁታላችሁ። ባለፈው ተማሪዎች 12 ያክል ተማሪዎች ወደቁ አላለቁ ምናምን ተብሎ 119,000 ቁጥሩን አስታውሰው 119,213 ተማሪ እንደገና እንዲፈተን እድሉ ስለሰጠው ቱቶሪያል ተዘጋጅቶ ዳታ ተሰብስቦ አስተማሪ ተመድቦላቸው በተለያዩ ዞኖች በተለይ ሸዋ፣ ወሎና ጎንደር አካባቢ ያንን ማድረግ የቻለ ቲም ነው። ድጋሜ እንዲፈተኑ ያ ድል እንደገና እንዲያገኙ ለማድረግ ማለት ነው። ሁለተኛው ኔክስት ላይ ኦኬ ጨርሻለሁ። በጣም ጨርሻለሁ። ይቅርታ ይሄ አረ ነው እንግዲህ ያው ስራዬም ስለሆነ መሰለኝ ስራዬም ትቼን ነው የምሰራው። ቅድም ነግሬያቸዋለሁ። 10 ምናምን ድርጅት የአማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ ውስጥ ነው ያለው። እያንዳንዱ ድርጅት 501(c)(3 ነው። ወንፈልም 501(c)(3 ነው እና ለእናንተ ለመግባባት ያህል መጠየቅ የምፈልገው ጥያቄ ነው። ለምንድን ነው በወንፈል የሁሉ ግበር አማራ ኢመርጀንሲ ብለው ነው በወንፈል የሚሰበሰበው? ለምን በኔቫዳ ማህበር አይሆንም ወይ በትምህርት ወይ በጂፒ በምናምን ለምን አይሆንም? ይሄ ነው። ይህንን ነው በደንብ ማመን ያለበት። እኔ እንደ ኢንገስ አንድ ጠንካራ ጎን ይኖረኛል፣ ደካማ ጎን ይኖረኛል። ወንድማችን መስፍን ደግሞ እንደዛው። እኔ ለላይ ከመስፍን ሳገኝ ነው ሙሉ ምን ነው ወንፈል ይዞት የመጣው ይሄንን
ማህበሩ ዘንድ ስንመጣ ትሪፕል ኤ በአድቮኬሲ ጎበዝ እንደሆነ ትልቅ እንደሆኑ ጂፒ በዳታ በመሰብሰብ የራሱ አስተዋጽኦ እንዳለው ወንፈል በተመጣው አይነት ነው። በወንፈል ባንክ ብዙ ማስተናገድ ይችላል። በተለይ በፔፓል የሚምጣ በዜል የሚምጣ በምን ይምጣ ማስተናገድ እንችላለን። ይሄ ዶኔሽን ማሽን በኋላ እወጣላችኋለሁ። ዶኔሽን ማሽን በጣም ነው የምንጠቀመው። በኋላ ቁጥር አሳያቸዋለሁ። ሌላኛው በፌስቡክ ብዙ ሰዎች በፌስቡክ ምንም አይነት ፊ የለውም። በፌስቡክ በወንፈል ስም ማንም መሰብሰብ ይችላል። ሌላም ንግስት ላይ እንደተመስ ላይ ላሉ ኦኬ። ሌላኛው donate.wonfal.org ብትሄዱ donate.wonfal.org ብትሄዱ ፕሮጀክቶችን ነው የምታያቸው። የሚሰበሰበው ገንዘብ አውቶማቲካሊ ወደ ፕሮጀክቶች ነው የሚሄደው። እነዛ ፕሮጀክቶች የፕሮጀክቶች አስካሂድ ሙሉ ስልጣን አላቸው። የወንፈል ቦርድ በዛ ገንዘብ ላይ አያዝበት። ለምሳሌ ማይ ሲስተር አልኳቸው፣ ትራክተር የመነጃ አልኳቸው፣ እነዛ ቲሞች ናቸው ያን ብር የሚያዝበት። የወንፈል ቦርድ አያዝበት። ያንን ስልጣን ኦልሬዲ ሰጥቶታል። የሚቀጥለው ስላይ ጨርሻለሁ። ቅድም ተጠቅሷል። ይህንን ስንጀምር አማራ ላይ አብተሽፈን ብለን ቀደም ብለን ብዙ ሰርተናል። ለአሁኑ መነሻችን ብዙ ሆኗል። ቅጥሎስ ላይ ሊጨርሳይ ሰው እየደከማ ነው። ኔክስት ላይ ኦኬ። ከዛ በፊት መሬት ላይ ብዙ ልምድ ነበረ። ከአማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ በፊት 5 ኮንቴነር መጽሐፎች ልከናል። በግምት ወደ 100 ሺህ መጽሐፍ 5 ዩኒቨርሲቲዎች አሁን ወደ 100 ምናምን የሆኑ ሃይ ስኩል መጽሐፍ ማለት አዲስ ቅጥሎስ ላይ በኮቪድ ጊዜ ፕሮጀክት ነበረ እና ዝም ብሎ ማስክ ምናምን ጭነራ አይደለም ይላል። በጣም በደንብ አስበንበት ለውጥ ማምጣት የሚችሉ ሜዲካል ሽፕመንቶች አደርገናል። ከሚገባ ድርጅቶች ጋር ተነጋግረን ማለት ነው። ኦኬ። የሚቀጥለው ስላይድ እቺና እንግዲህ ያው የመጨረሻ ጨርሻለሁ። ይሄ የ3 ዓመት ፋይናንስ ሪፖርት ነው ወንፈል እና ግጥነት ማሳየት ከተፈለገ ይሄ አይረስ የተላከ ሪፖርት ነው እንዳለ ብታይ። ይህን በሁለት ነገር ማለት ብፈልግ ከላይ ያለው በአመት ያስገባነው ብር ነው ከ58 ሺህ ወደ 267 ከዛ በኋላ 2.4 የሆነው በአማራ ኢመርጀንሲ ምክንያት በብዙ ምክንያት። ሆኖም ግን በመጀመሪያው አመት የነበረችንን $20,000 አውጥተን ቲሸርት በየከተማው ሩጫ ምናምን ብዙ እናደርግ ያለን በሙሉ አውጥተን ማለት ነው እና ደራርቱ ምናምን አውጥተን በየከተማው ብዙ ሩጫ እናደርግ ነበር ለመነሻነት። ትልቁ ወጪ የምታዩት የአድሚኒስትሬቲቭ ወጪ ያኔ ነው የዛሬ 3 ዓመት ማለት ነው። ከዛ በኋላ ያለን ወጪ ግን እዚህ ግባ ማይባል ስታዩት 16 ሺህ ምናምን ማይደርስ ነው እና ምንም አይነት ተከፋይ የለንም። ራሳችን ነው የምንሰራው። ግን ሆኖም ግን ያው የሆነ ጊዜ መድከማችን አይቀርም። መጨረሻ ላይ ኦኬ። ይሄንን ነው ቅድም ያልኳቸው። ቅድም 60 ሺህ አማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ በአማራ ኢመርጀንሲ ፈንድ የሰጡ ሰዎች ወደ $60,000 ማችኛ አምጥተዋል። ጠቅላላ የወንፈል ማችኛ የመጣው በአሁኑ ሰዓት ግን $260,000 ብዙውን እነማን እንደሆኑ ካምፓኒዎች ለዝርዝር ለምሳሌ አስቀምጨዋለሁ። አይ ቲንክ ከሞላ ጎደል ብዙ ማለት የምችለው ብያለሁ። አመሰግናለሁ። Before I go into the presentations, I really want to, there are a couple of things that I forgot to say. It's very hard to talk after Teddy, as you all know, but I really wanted to say how much of an honor it was to actually work on this cause along with Teudro's and Dr. Ingasitna. So, there's only one thing that I would say. Apart from the enemies that surround us, that are a threat to our survival, one of the major problems we have is not being able to work together. We give all reasons not to work together. But this is a testament that we can work together. When Teddy, Yungas, and all our colleagues across all these organizations, when we work together, it's not because we are one heart or we have the same way of doing things.
It's just because that we know the end goal that we want is to survive, to be able to live in peace. And for that to happen, we should be able to entertain our differences. And seriously, the three of us being here after 6 or 7 years working together, it's not because we didn't disagree. It's just because we know the end goal is what matters the most. So I implore you, critical time, it's the time to stand together, to be unified, and to make sure that we drive this home. So አብረን መሆናችንን አንድነታችንን ከምንም ነገር በላይ ቅድም ከተናገርኳቸው ከሶስቱ ነገሮች እንደሚበልጥ ታስታውሱልኝ። So I'll give this in English so that you'll be able to follow. So I just wanted to show you really a few slides as to how serious and how severe the situation is regarding the genocide against Amaras in Ethiopia. So severe that we needed to set up an organization just specifically that would focus in preventing it. Even if we're looking at the Amara genocide at the moment, we do know the system in Ethiopia is genocidal. It's an ethnic apartheid. So we do know that other minorities and other are being attacked. There are other atrocities that are taking place all over Ethiopia. And the next slides really would show you the extent of that. Just to give you an idea, Ethiopia is made up of complex socio-economic and cultural systems. We have over 84 multiple ethnic identities, multiple languages, and multiple religions. So, and when you see the combination of this, the three different combinations, there's some categories create almost innumerable complexities when it comes to categorization. This brings unpredictable outcomes, unintended groupings may happen when the genocidal actions begin. And women and children and minorities will be carrying the brunt of the major blow of such genocidal campaigns. So why does GPE focus on Amara? Before I get into the actual data, I just want to give you the overall status of where Ethiopia is. It has actually gotten worse. It was 13 on the Fragile State Index. It was on the 21st on Fragile State Index in 2020. It is as now 13. On the Global Peace Index, again from 131st to 139th. And in terms of internally displaced people, and just looking at Amaras, from 3.1 million IDPs to 12 million IDPs. So the situation is becoming out of control. But look at Amara genocide. So over 30,000 Amaras were horrifically murdered or massacred in the last 4 years. I'm not talking about those injured. I'm not talking about those that are left to die in the woods or in the hospitals. These are direct attacks, massacres. I'm not talking about those that are given coerced contraception so that they won't be able to give birth. I'm not talking about the last 30 years. I'm talking about just the last 4 years in Welega, in Guraferda, in Matakel, in Maikadra, in Kobo, Chana. All these places and innumerable other places. People are not killed with bullets. People are killed with primitive, deliberately, even when the attackers are armed with bullets and with things that can kill effortlessly and painlessly, they still prefer to kill them in the most horrific way because that is a message that they want to send. And when they do that, they film it themselves. Don't think that we have survivors that are hiding, taking pictures or videos. No, these are souvenir videos that they take themselves and that they disseminate all over the world because they will coerce Amaras into either assimilating or leaving the area. Because we are not organized, because there is nobody to tell the hurt and the harm, what they do is that they could use the media, the social media and platforms to actually disseminate and make people cower into leaving these places. So ethnic cleansing happens in two ways. Direct attacks or people who are afraid of these massacres will just leave the place when they can.
You all know the Genocide Watch has a 10-step genocide indicators. The 10th step is denial. Nowadays, it's not possible to deny because of the advent of social media and technology. So at GPE, we argue the 10th step nowadays is not denial, it's actually blaming the victim. So what we've learned is that because we're not organized, they take the pictures of the victims, Amara victims, either they claim they happened elsewhere, either in Tigray or somewhere else where the atrocities didn't happen, or they actually say the killers are Amaras and other people are being killed. So it is an injustice trifecta. That's why we're trying to fight this. So very quickly, especially for those, for non-Ethiopians, this is very important because people think that Ethiopia has been in this form for a long time. The truth is that just when the Liberation Fronts took over Ethiopia, just in 4 short years, they managed to rearrange the administrative units into what you see in the right. You do know in the US, just to change a county, the election, district of a county, you know how long it takes, how long that you have to argue and actually make your case. Just in very few 4 years, within the transitional government, they managed to arrange Ethiopia like this. Imagine, Ethiopia for thousands of years was not ethnic based. So imagine something that was drawn and an ethnic label has been applied to that, and whoever the place is not labeled for is either killed or displaced from that area. That's how horrific the situation is. So I will not waste your time telling you what we do internally at the GPE, but generally what we have is we have this evidence and documentation team, legal and filing, advocacy and diplomacy, communication and PR liaison, counter-terrorism. As you can see there on the thumbnail, that is OLA soldiers fraternizing with federal forces. So you can clearly see there is some kind of state sanction process going on. I'm not saying all federal forces are involved, but there is some kind of interbreeding of this act.